Nyan nyang mulia di daerah Kecamatan Alue Billy. Di daerah Ceumbok nyan ramé ureuëng peungikot Daud Ceumbok. Meunyoe tajak daerah nyan nyang mulia, watée tapeugah peujuangan Aceh Merdeka, awaknyan seujalan, teutapi di saat tabangga-banggakan peujuangan seucara detail, awaknyan beungéh. Mungken nyang mulia, seulaku generasi Aceh, kadang-kadang na nyang teupeue atawa hana nyang teupeue, dan buku-buku nyang ka lôn baca hana lôn teumé nyang mulia teuntang pertikaian Perang Ceumbok. Mungken nyang mulia jeuet geujelaskan kiban pertikaian sehingga konflik nyan mantong na uroe nyoe nyang mulia. Gét jroh nyang mulia, nyoe jeuet geujelaskan seucara detail nyang mulia. Gét, terima kasih. Kan Teungku Uleebalang Daud Ceumbok nyan kan di ateueh Keumala, daerah pecah prang jameun watée jameun prang saudara antara Pusat nyang geupimpin lé Abu Dobreh. Nyoe nyang lôn teupeue beuh, tapi kan detail jih geutanyoe kan lôn pi gohlom lahé pada saat nyan kan, bak salah nyan thon 46. Prang Ceumbok nyan beureutoh thon 46 akibat adu domba pihak Soekarno nyang dikeureuja saban ngon Abu Dobreh. Tujuan jih diadu domba cuman saboh kata jih. Bék deungoe nyang Uleebalang nyan, bék peutamong Belanda keulai. Nyan kalimat nyang dihasut lé Soekarno. Isah bak keupinyueng Abu Dobreh. Di Abu Dobreh geupeudong Pusat untuk geugagalkan dan geupoh nyang prang saudara nyan, proh Uleebalang nyan supaya bék peutamong Belanda. Sementara di Teungku Uleebalang Daud Syah nyoe nyang dipeukheun di Keumala nyoe, di Pidie, di watée peukheun watée Gunong Meulinteung bak salah lôn. Jadi, nyoe kan pasti na keuturonan, na simpatisan, beurangkapat mantong donya nyoe. Jadi, meunyoe peujuangan asli Aceh Merdeka seubeutôi jih hana urusan deungon persoalan person. Nyoe kan secara kolektif, secara berjamaah, ateueh nan negara Aceh mengembalikan harkat dan martabat Aceh nyoe menjadi negara Islam. Hana peureulée dipertentangkan soe-soe mantong. Kecuali hana ureuëng hana muphom hukum negara Islam. Hana muphom hukum negara Kesultanan Islam. Karena pada hakikat jih, watée teudong negara Islam Darussalam nyoe, mamadum level of the level itu. Mamadum status predikat sosial bangsa Aceh nyoe bergabung di bawah negara Islam Aceh. Peu kheueh dari kalangan masyarakat biasa, dari kalangan intelektual, alim ulama, tokoh uleebalang, raja madum di bawah negara hukum Aceh Islam dan menganut kanun Al-Habsyi, Meukuta Alam. Jadi ketika nyoe nyang nyoe hana diperdebatkan dan hana dipersoalkan. Yang dipersoalkan nyoe kan simpatisan bunoe. Na ureuëng nyang dikorbankan oleh Pusat, na ureuëng nyang dikorbankan oleh Ulubalang. Nyoe kan terjadi perang saudara ikheun baroe jih. Tapi nyoe hana diselesaikan karena memang nyan kerja-kerja antek-antek Belanda. Soekarno nyan antek Belanda jih. Jih hana diberjuang. Ya, salah. Tapi le uroe nyoe ureuëng Aceh nyan hana lé geubaca sejarah droe, ka geubaca sejarah keutuprak Jawa. Peulom ka ipajoh gaji bak Jawa, ka jeuet keu lamiet Jawa. Jadi biak susah untuk taterangkan bak lamiet. Karena payah tapeumerdeka cara seumike ilée baru jeuet taterangkan masalah peradaban Islam di Aceh dan negara Islam di Aceh. Maka peue geupeugah lé wali sabe? Hana jeuet tapeumerdeka Aceh nyan ketika bangsa Aceh nyan hana kon utak merdeka, kon cara seumike merdeka. Cara seumike lamiet uroe nyoe, mulai gubernur sampai keuchik nyan lumo. Bak lumo nyan hana iduek merdeka. Maka wali geupeugah sabe, gubernur sampai keuchik nyan lumo. Bak lumo nyan hana merdeka jih. Sabab jih lumo ipeumpeuen lé gob, trok bak ék iboh lé gob. Sabab jih bak éh na itu ék. Lam éh nyan i éh ateueh ék lom. Nyan sidum lumo ba ni keunan, lagée lumo éh yuk trieng keunan. Ilôn lôn deungoe bahasa wali geuucapkan adanya. Karena memang lumo, salah-salah lagée lumo geutanyoe peulara lumo uroe mak meugang. Tabi eumpeuen, tabi eumpeuen, tapasoe nyang palong sabe, trok bak uroe tasie. Ka keujadian di Aceh nyan. Jawa nyan ianggap ureuëng Aceh nyan lumo. Dari gubernur sampai keuchik, karena watée trok bak uroe teuisie. Salah bacut icok aju kan, ipeulôn lam penjara ka keujadian. Dianggap lumo. Teubeutôi jih makna nyang geukheun lé wali nyan, nyan makna nyang dipelaku lé Jawa. Karena dianggap soe mantong nyang ka jeuet keu lamiet Jawa, nyan lumo, lumo Jawa peulara. Trok bak watée ka trok bak uroe isi lagée lumo uroe meugang. Ha, jadi menyangkut dengan perang Cumbok awai, perang saudara nyan hana diselesaikan pakon, karena nyan bagian daripada kunci rayeuk bagi para penjajah di Aceh untuk uroe nyoe diadu domba lom keulai. Setiap jiwa penjajah nyan jih hana peureulée dia selesaikan hukum manusia atau hukum Allah, peulom awaknyan hana dihukum hukum Allah, awaknyan kan hukum sekuler kan. Nyoe hana trok paham. Sabab na deuh uroe nyoe kalimat bak Teungku Pancasila. Ha, teuh hana taseubut-seubut ulama. Sabab ulama hana kerja saban ngon penjajah. Hana saban, hana kerja saban ngon bangsa blah di laôt ni. Ha. Ipeugah uroe nyoe, ha, hanjeuet lawan-lawan pemerintah nyan. Hibah keuh, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, pokoknya hanjeuet mandum. Pane iteupeue jeuet ngon hanjeuet, karena memang hana ipeurunoe di bak ijak beuet ngon bak ijak sikula. Hana lé, ka ata gob mandum. Kalau kita peugah bunoe, hana lé tujuan jih, ijak beuet nyan hana deuh putra oriented jih. Oriented jih hana na bék lawan Pancasila. Asai beujeuet sembayang, turi keutauhidan bacut, beujeuet, peukheun meuhadah, peukheun meusuci, ka tateupeue hadah subuet, hadah rayeuk, huköm Islam cut ka jeuet. Peukara negara Islam nyan han bék peugah-peugah lé. Nyan teuk itudoh makar geutanyoe. Itu dayah-dayah teuk, meupéng hai bi teuk. Nyan teungku-teungku takot meurana, uroe nyoe teungku kan ka seunang, peukheun dosen-dosen ka seunang, ka ék moto mewah, neupeue mewah. Cara seumiké lamiet memang lagée nyan jih, hana risiko jih lamiet. Lamiet jih hantom pike pakriban cara bayeue listrik dalam rumoh. Hana payah seumiké pakriban mita breueh. Hana payah seumiké pakriban mita minyeuk moto, meunyoe na moto, atau meupok moto, payah peugét moto. Hana jih, bayeue pajak moto, bayeue nyoe, bayeue hana. Di lamiet jih cara seumiké, dapu beugleh, WC beugleh, keurimeh beuleu. Nyan uroe nyoe ka na bak lamiet-lamiet Jawa uroe nyoe di Aceh nyan. Cara seumiké keurimeh beuleu. Imeudoa nyan beubék pajoh bu ilée, ureuëng po rumoh ataupun nyoe pajoh bu bék habéh pajoh udeueng nyan, beutinggai keu jih meulhée boh. Nyoe cara seumiké lamiet. Man kaya goe bang, lamiet-lamiet nyan, cit dipeukaya jih. Hanya seubatas kaya keudroe, tapi hana jipeukaya keu ureuëng laén. Dan diawasi kaya jih, takot bék le that kaya, takot ilawan majikan jih. Ha, hai peucarông jih. Ha, jadi cara didoktrin jih melalui lem hanah meunoe, lem hanah bang nah. Ha, lem hambui. Jadi ureuëng-ureuëng kai peutamong lam lem hanah nyan, cara dipeurunoe ya dipeurunoe nyan lah bertahan, peue kheun nyan, dalam Lembaga Pertahanan Nasional sipa-i nyan. Dipeurunoe cara seumiké sipa-i. Untuk cara ipeuék bacut. Kiban cara ipeuék? Nyoe bapak-bapak, ibu-ibu, nyan nyoe ipeurunoe bak nyan. Nyan ka tateupeue dah nyoe ipeurunoe nyan. Peue kheun? Dari Sabang sampai Merauke, bapak-bapak di sini di Lembaga Pertahanan Nasional Indonesia ini, Lemhanas, ureuëng-ureuëng nyang ka ilée mutak, nyang mutak bui. Ipeuék bacut. Negeri ini di tangan bapak-bapak. Pecah atau tidaknya pecah, kuat atau tidak kuatnya negara Republik Indonesia ini, NKRI harga mati adalah di tangan bapak. Bapak menjadi raja-raja kecil di daerah. Harus mempertahankan ini. Gaji bapak luar biasa, kebutuhan bapak, kemewahan bapak. Bapak-bapak meuguek tadi. Nyan diwoe gampông, mai sakét hana teumé jak kalon. Payah jak peugah ikheun TOT, training of the trainer lom. Dipeungeut ureuëng laén lom, karena jih ka ipeungeut lé Jawa deh di Lemhanas nyan. Utak jih nyang ka irah dan dicuci nyan. Brainwash jih kan. Jak peungeut ureuëng ngaji Aceh lom. Nyang Medan jak peungeut ureuëng Medan, seluruh lagée nyan peugah. Nyoe geukheun bagian daripada strategi doktrinisasi geukheun. Jadi menyangkut dengan persoalan perjuangan Aceh na ureuëng hana seunang, nyan hana trok iéleumé, payah tabi iéleumé, Teungku Abu Dikula. Ketika jih ka diteupeue kepentingan Aceh lebih penting daripada kepentingan pribadi, nyan ka muphom. Tapi meunyoe dipike kepentingan pribadi lebih gét daripada kepentingan nasional, nyan hana muphom perjuangan. Meunan cit lagée awak sipa-i. Awak sipa-i peutamong lé bak sikula Lemhanas nyan, dirah utak lé. Nyan peu keuh beukah mantan peujuang GAM nyan, nyang ka dimenyerah, nyan dihautai lé. DPR 3 buleuen, jak u Jakarta keudeh. Teungoh jak sikula nyan, teungoh idi-idi nyan, lam hotel ibi inong lé, ibi neneng, ibi nyang mangat-mangat, leumak-leumak, beureukom bak mai kon, hantom ipajoh sapeue nyang mangat-mangat. Hantom iék moto, hantom nyoe lam uteuen meureukom. Kadang cit pencuri tujoh itamong GAM kan. Ilôn lôn peugah beujeulaih-jeulaih, hana bèk takheun pribadi ureueng. Bak mai kon hantom iék moto beureukom, ka kaya. Ha, na teuingat pulo nyang ka angkat beuh nyoe bak jaroe kah Aceh nyoe, bèk cumeh lé, NKRI mati harga, begini begitu, nyan ditem maté, ipoh ureueng. Pokok jih pangkat nyan bubèk cumeh. Ha, meunyoe na salah bacut, ibagah-bagah, icari kalimat. Yo, meuhan bèk idrop. Kali takalon kan? Ha, jadi poin jih, setiap negara, setiap perjuangan, yang penting pemahaman kepentingan nasional negara nyan, ikheun interest of Aceh nyan, kepentingan nasional Aceh nyan lebih penting daripada kepentingan pribadi. Sabab ketika ureueng Aceh ka geupike kepentingan pribadi, hana akan selamat Aceh nyan. Sabab jeuet diganggu lé gob. Ketika nanggroe Aceh nyang keudeh kepentingan nasional nyang ka teudong, mamandum warga negara Aceh akan dilindungi oleh negara Islam Aceh. Maka pakon baru jeuet Islam nyan kafah? Karena negara Islam melindungi hukum Islam di Aceh nyan. Uroe nyoe hana pribadi. Walaupun na dayah 25 boh, na murid geuh 100 ribèe droe, tetapi tetap payah geujak seumah-seumah Jawa. Nyang hana jiteupeue agama, ka geujak peugah, "Bapak, bapak, bapak." Padahai nyan ulama icôm jaroe lé aneuk murid 25 ribèe droe, meunyoe uroe raya geuteumé amplop lagèe nyan. Meunyoe ijok 10 ribèe, padum kan cit kali. Ngon amplop nyan mantong tujoh keuturonan hana payah keureuja lé. Hai hana lé geujak u blang. Ka jeuet keu alat bisnis nyan. Nyang galom ijok lé sipa-i, galom proposal, galom seudeukah nyoe, seudeukah jih. Ha, teupeu-teupeu, pokok ka mangat inan. Ha, bantu bapak, Pak Pangdam kai gantom jak peusijuek lé nyan, tiga peusijuek padum teupeu. 5 miliar, 10 miliar. Ha, sipa-i cit nyai saboh jih kali dipeusan lé Fir'aun di Jakarta. Nyoe ka jak u Aceh. Nyan teungku nyang ka lheueh meutuléh nyan, ka na nyan teungku Pancasila nyan. Sa dua lhèe peuet 100 droe tuléh. 100 ulama Aceh karismatik. Nyoe harôh ka meurumpok ngon nyoe beuh. Nyan lembaga-lembaga vertikal sipa-i, geukheun vertikal nyang tunduk langsung keu sipa-i. Hana tunduk keu gubernur Jawa peuduek i Aceh. Contoh Pangdam, Kapolda, Kajati, Kementerian Hukum dan HAM, Kanwil jih, Agama, na nam boh. Nyan hana urusan jih. Nyan jih watèe trok u Aceh nyan, jih nyan ka na teungku-teungku Pancasila bak jaroe. Akan dihôi sidroe-droe. Nyan akan dipeusaboh kan, kali kejadian kan. Tanggal padum, November 2023. Peusapat teungku-teungku Pancasila bak Makodam Aceh. Markas Besar Komando Residen Militer peue nyan. Kodam Daerah Iskandar Muda 1. Oleh yue rugom boh kreh mat jaroe bak dada kheun Pancasila. Oleh kheun lagu Indonesia Raya. Watèe takheun teungku Pancasila mama ai beungèh. Padahai nyan lagu Indonesia Raya ai peuucap. Walaupun na geusok ija krong, meukondak-kondak lom anggok-anggok, watèe woe teubiet ka na bungkôh taih ubé-ubé raya. Nyang galom amplop. Poin jih nyang neutanyong lé droen Teungku Abu Gila. Setiap perjuangan peureulèe pemahaman, setiap perjuangan peureulèe ileumèe, setiap perjuangan peureulèe didikan kepentingan nasional Aceh. Hana akan dawa geutanyoe. Ketika kepentingan nasional Aceh lebih tinggi daripada kepentingan pribadi. Menyangkut dengan simpatisan yang terjadi korban pertumpahan darah watèe thon Perang Cumbuk nyan, nyan bisa diselesaikan oleh negara Islam Aceh. Hana diselesaikan oleh nyang peuanco Aceh uroe nyoe nyang geukheun penjajah bangsa blah di laôt nyan. Sipa-i budok nyan. Meunan tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh. Termasuk munafék nyang ija krong, peu keu munafék bak kampus.